Azul, bonjour, salam. Aql-aɣ srid i Tizi Wezzu, akka tettwalim, d 5 n ṣṣbeḥ. Ur nettɛeggiḍ ara bac ur nettderranj ara les voisins. Aql-aɣ yesqammac. Muqlet kan d izurar ɣef idurar. Akken tt-icna Lewnis Ayt Mengellat. Ad t-iḍegger Rebbi di lxir. D taṣebḥit. Tamdint n Tizi Wezzu, c'est joli. Buḥra lḥal. Ibuḥra lḥal i tṣebḥit akini. Akka ciṭuḥ ad nruḥ ad nexdem la marche, tikli, tikli n tṣebḥit. Ulac lɣaci deg ubrid. Nleḥḥu akka ɣ-yehwa. Ṣṣbeḥ amerbuḥ, ass amerbuḥ. C'est le calme. C'est le calme, menɣir ifrax d-ittekkaren zik. Ad sen-id-tsellem. Normalement teṣfa tegnawt. Ad kamel d aẓɣal. Jiha tacerqit llan isigna. Ṣṣut-agi d-teslam, d ṣṣut ibellireǧ. Ibellireǧ, akken teẓram, ur ihedder ara. Lhedra-ines d asṭerḍeq, d asṭerḍeq uqamum-is. Mi ara yesṭerḍeq akka ubellireǧ aqamum-is, lmeɛna-s yeqqar-d ur ttqerribut ara. Lɛecc-akini ideg lliɣ yettwazdeɣ. Voilà. Pour éviter un prédateur ad d-yekcem ar dinna ɣur-sen, yuɛer uqamum ibellireǧ. Tzemreḍ ad teṭṭfeḍ ibellireǧ. Ibellireǧ, mi ara tqerrbeḍ ad k-id-iwet s uqamum-is, c'est dangereux. Ah oui, kul yiwen d acu n leslaḥ yesɛa. Donc, voilà, imi ara yesṭeqṭiq akkin deg uqamum-is, ça veut dire attention, hein. Ḥader ad tqerrbeḍ ar dakini. Yesserwal wid izemren, imahat ad t-id-aṭakin. Voilà, ad wen-iniɣ ass amerbuḥ. Ad nemlil i les vidéos nniḍen, ama ass-a, ama azekka, kul ma yella kra ad t-id-nawi. Tanemmirt, ar tufat.